Hai guys, welcome back again in my channel. Masih bertemu dengan Rilly. Aku mau masak nih guys ya. Aku baru bangun tidur, aku mau masak nih guys ya. Aku beli ayam setengah kilo. Ini guys aku mau marin dulu. Terus aku rebus ya. Ini semua bumbu udah tercampur. Dan kita kasih daun salam sama ini guys bumbunya di sini ya, dan udah bercampur. Terus kita didihkan sampai berasa sudah setengah matang gitu guys ya. Nah ini aku rasa sudah mulai masak guys, dan ini aku juga mau rebus si kecombrang karena aku mau bikin sambal combrang guys. Nah oke, aku tiriskan nih ayamnya, dan ini aku mau goreng satu persatu. Aku masukin ke dalam minyak yang sudah ready, minyak yang sudah panas guys. Nah jadi gorengnya itu nggak usah terlalu lama, sudah matang guys, karena dia udah diboiling dulu ya, sudah direbus dulu ayamnya. Nah kita tunggu ini sambil menguning ya, sampai menguning gitu guys. Nah ini aku udah mau balik gitu. Aduh gitu banget, aku mau balik si ayamnya karena udah mulai menguning ya, warnanya udah cantik guys. Oke kita balik ayamnya. Dan di samping itu aku juga mau merebus si cabai guys di sebelah ya, karena kompornya itu berdua jadi aku nyambi nih guys. Nah ini aku mau tiriskan dulu, ini udah garing ya guys, ini udah garing, udah semuanya udah lumayan udah matang. Jadi menunya aku hari ini nggak tumis-tumis guys, tapi goreng ayam sama sambal kecombrang. Sudah sesimpel itu untuk makan siang. Dan ini aku cabenya juga aku mau goreng aja, dia nggak jadi direbus guys, karena lebih enak kalau digoreng ya. Ini cabenya ini untuk aku aja guys, karena mereka belum mau makan. Udah, jadi sesimpel itu guys. Ini udah lembut, udah jadi. Oke, aku mau makan guys. Terima kasih for watching. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya. Bagi kalian yang baru menemukan channel aku ya, tekan tombol loncengnya ya guys ya, biar notifikasi terbaru aku tidak sampai tertinggal. Nah setelah lembut ini aku kasih combrangnya ya guys yang sudah direbus, kita pecuk-pecukin aja. Nah sesimpel itu. Sudah guys, masakan aku sudah jadi. Siapa yang mau? Ayo kita makan bareng guys. Sambal combrang enak ya guys. Udah deh, bye bye guys, see you di next video. Sudah mateng. Wow, yummy. Ayo kita makan guys. Kita makan bareng nih sambal combrang sama ayam. Yummy sekali. Wow, enaknya.